Allinchamusqas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis, runamasis, noqa walejlla kashani, qankuna yachankichisña kay España llaqtamantapacha parlarimusaykichis, noqaypa sutiy Maggie. Kunan aparimusaykichis kay canal Underdogs TV nisqata imarayku paykuna wichachimunku huk mosoq videota. Kay video karishan kay artistas Maku Sakota nispa paykuna takiranqanku espiritual nispa, espiritual qhechuapi nuna, chayta qhawarisun. Chantapis yachankichis kay Underdogs TV karisan uj grupo maypichus tantakunku tukuy laya yawar ayllusmanta takiy runas, chayman hina paykuna takiyninkuwan yanapakuspa ñawpaqman thaskirinku. Chantapis qhawarirqanchisña uj video kay artista Sakota nisqa imarayku ñawpaqpi pay takimorqa uj locoyasaniña nispa, psicosis nispa, chayta kay canalpi karishan chayta qhawarinkichisman. Chantapis kunan apachiy munani uj hatun paykunata uj hatun k'api makita pichus suscribikamunku kay canalman, pichus qhelqarimunku, paykuna karishanku Miguel Pedrero, YRL Sam, Daniel Velázquez, Nemesis CG, José Heriberto Ramos. Allinchamusqas kachunku kay suscriptores, chantapis paykuna qhawarinkuman kay canalpi kashan chay chhika videos qhawarichunku, chaymanta imatachus paykuna qhawarikuy munanku, uyarikuy munanku, mañamuchunku, chayman hina apamunaypaq qhawarikunanchispaq. Kunan parlarisaq Castilla qallupi runa masinchis. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo el canal Underdogs TV. Ellos han vuelto a subir un nuevo vídeo. El vídeo es de los artistas Mako, Sakota. Ellos van a cantar espiritual. En quechua sería Nuna. Eso es lo que vamos a ver. También quiero enviar un gran saludo y darles la bienvenida a aquellas personas que me han escrito y que se han suscrito al canal. Ellos son Miguel Pedrero, YRL Sam, Daniel Velázquez, Nemesis CG, José Heriberto Ramos. Que sean bienvenidos, que disfruten de lo que estamos haciendo en este canal. Pueden ver todos los vídeos que ya tenemos en el canal. También pueden sugerir ellos a sus artistas preferidos para seguir apoyando así a los artistas. Como siempre, vamos a ver el vídeo y yo voy a comentarles lo que sienta, lo que entienda con respecto a la canción. Ustedes también pueden hacer lo mismo en la caja de comentarios. Qankunapis llaqtamasis uyarispa qhawarispa sumaqta qankuna qhelqarimunkichisman kay caja comentarios. Ah, me estoy olvidando. El canal Underdogs TV, para aquellas personas que no conocen, es un canal donde se reúnen o se juntan varios artistas de diferentes nacionalidades, pero más que todo están trabajando con artistas de Ecuador, Colombia y Argentina y Perú, pero hemos ido viendo tanto su música en español como en quechua. En los vídeos que están aquí en el canal pueden disfrutar. Y también, como siempre, yo voy a dejar el link de Underdogs TV para que ustedes vayan y conozcan ese canal. Bueno, ahora vamos a empezar a disfrutar de la canción, a ver qué es lo que nos canta. Mejor dicho, ya sabemos qué es lo que nos va a cantar. Veremos qué es lo que transmiten con la canción. Eso es muy diferente. Ahora sí, empecemos. Espiritual, Sakota por Maku, el Show B, algo por ahí, no he terminado de leer. De la calle, calle, con bendición de mi madre, madre. La vida son putos detalles, vale. Siempre he sido luz, alejado de los males. Sentimientos de la calle, calle. La vida son putos detalles, vale. Con bendición de mi madre, madre. Siempre he sido luz, alejado de los Yo, males. La cruel realidad con la Bueno, esa introducción que hace Sentimientos de la calle, la vida es puro detalle, es guau. Es como si estuvieran contando la vida que ellos viven. Evidentemente yo tengo su historia de Sakota, que ya los voy a comentar cuando él cante. El otro artista, que es Maku, que es el primero que está cantando, no es la primera vez que lo estoy escuchando. Pero cuando dice sentimientos de la calle, es los sentimientos de las personas que viven en la calle. Es por eso que muchas de las personas que se dedican al rap desde hace años cantan las vivencias de las personas que viven en la calle, tanto mujeres y hombres. La vida es pura detalles, es evidente, el detalle es una sonrisa, un abrazo, una caricia, un decir te quiero, un decir te amo, dar protección, cuidado, esos son detalles que hacen que esta vida funcione, ¿no? Dice, gracias a mi madre, alejando de los males. Eso es evidente, que siempre el pilar de un hogar es la madre. Es por eso que digo yo siempre, la madre somos los pilares y también somos lo que estamos creando en este mundo. Las ideas que nosotros damos a nuestros hijos, eso es lo que están haciendo que la vida funcione, pero no de buena manera, si se dan cuenta. Hoy en día ya la gente está muy maleada en distintos sentidos. No estoy generalizando, pero en algunos casos. Las madres tenemos que pensar cómo educar a nuestros hijos si queremos eliminar muchos males que están existiendo en este mundo. Muchas madres en esta época se están perdiendo y muchas madres están prefiriendo tener una relación que a sus hijos. Es por eso que los hijos a veces salen a las calles. Es por eso que digo, la vida pura detalles y tiene mucho sentido lo que ellos están cantando, ¿no? Eso es lo que puedo decir. Noqa nini llaqtamasis kay imaynatachus paykuna takirimunku, kay callespi imaynatachus nin, tiyakunku runas qhaparimunku imaynatachus kawsakunku, chanta nin imaynatachus ruwanku tukuy imasta chayman hina kay kawsay wiñan, wiñakunku nisunman paykuna. Imarayku? Noqa niman kay p'unchaypi wawayta nini munakunki, cuidakunki, ama chayta ruwaychu, hina ruwanayki tiyan chay yachachina, chayman hina sumaq kawsayman rinqa. Mana nisunchu chayri wawa lluqsinman maymanpis imatapis ruwamunman. Chaymanta nin mamay, mamayrayku nin, mamay imaynatachus yachachiwan chayraykus mana k'askanichu runas imaynatachus tukuy imata ruwasanku wakin runasman saqraman tukuchispa nisunman, Imarayku saqraman tukuchispa tukuy imatapis mas sumaq kawsayman rinchu, Chay tukuy imatapis ruwasanku qullqirayku suwanku tukuy imata. Chayman hina kay taki runas hina takimunku, chayman hina paykuna t'ukuspa takimunkuña. Chantapis kay Sakota chanta uyarisun yachani imaynachus kawsakusqan kay watapi. Kunan uyarina payta, ya? Que se vive en el planeta. Las cosas son farsas, las cosas son inciertas. Cuidado con lo que gasta, la vida te puede dar vuelta. Hablo con contenido, cosa que no infecta. Despierta, la vida no es solo es violencia. No utilices solo el don, utiliza inteligencia por amor a Dios. El que me da referencia, no excelencia ni riqueza, él me da la experiencia. Mucho Hexa, para la madrugada recordando el barrio. Espíritu que no falla, no me falla. Mis sentimientos nunca callan. Bendito por el Señor, voy traspasando toda muralla. Pase lo que pase, no podrán detenerme. Ando bien hardcore, que estoy bien crazy. Estoy en contra del sistema hasta la muerte. Ujú. ¿Qué puedo decir Sakota? Sakota es este artista que tiene una historia, según a lo poco que me dejó en su primer mensaje cuando reaccioné a la primera canción, que es Psicosis. Me dijo que él, gracias a Dios, a su fe, y volvió a recuperarse y a salir de las calles, porque él cuenta una historia muy triste, que él ha tenido que vivir cosas tan duras para darse cuenta que eso no era vida. Que es por eso que todas las cosas que él va cantando son historias vividas, cosas que han vivido en las calles. Y lo que está diciendo, dice, no, la realidad que se vive en el planeta es otra, ¿no? Son falsas e inciertas. La vida puede dar vueltas, evidentemente, lo habla porque lo ha vivido. En este planeta la realidad es solamente pura apariencia, como se puede decir, incierta, nada es cierto, porque dependiendo a lo que nosotros queremos hacer o llegar a un lugar, ya nos ponemos máscaras. Es como decir, la identidad llegamos hasta a borrar por fingir ser otras personas, por agradar a otras personas, y con el tiempo puede que todo eso se dé la vuelta y sea perjudicar a las demás y perjudicarse uno mismo. Es por eso muy importante que en esta vida ir como es una persona sincera, tal sin aparentar ser otra cosa. Eso es donde las puertas se abren, pues puertas muy grandes para salir adelante. Dice, despierta, ¿no? Despierta, la vida no solo es violencia, por amor a Dios. Es evidente que hoy en día prima la violencia que el amor, ni siquiera el amor a un hijo, ni siquiera el amor a madre o padre, o no prima eso, el amor prima la violencia y el amor al dinero. Es muy duro, es muy duro porque yo digo que ¿para qué tantas casas grandes, tan lujosas y están vacías, como siempre digo, vacías de amor, carentes de todo afecto? Y no les sirvió de nada porque han construido cosas de cemento, pero no han construido calidad humana, relaciones entre hijos y padres. No han construido nada que les tenga en contacto como familia, ni que les una, sino han construido algo vacío, ¿no? Y en ese vacío hay mucha pérdida de sus hijos mismos que se han perdido, y como él en la calle, y como otros niños que ahora mismo estarán viviendo en la calle. Es por eso que estas personas también están, dice, pase lo que pase, estaré contra el sistema. El sistema somos todos nosotros, todas aquellas personas hacemos un sistema. Dependiendo de nosotros, si nosotros somos corruptos, vamos a volver corruptos a los funcionarios. ¿Por qué? Un ejemplo, si un niño roba y la policía le pilla, le lleva a la policía, la madre ¿qué hace? Paga. ¿Qué está haciendo? Corrupción. ¿Por qué está pagando? Supuestamente por amor a su hijo. No, eso es corromper peor al hijo, porque está diciendo que ha hecho bien, porque si le dice al policía que le encierre 24 horas por lo menos como castigo a su hijo, eso es amor, porque va a corregir a ese hijo y tampoco va a corromper a un policía. Pero lastimosamente nosotros empezamos a corromper a los funcionarios, y los funcionarios se acostumbran a eso. Y de cualquier cosa ya quieren sacar dinero. Y es muy importante que un hijo, a la primera que se equivoque, dar un castigo, un escarmiento que no vuelva a ser más. Pero si nosotros hacemos todo lo contrario, ya luego ya no va a robar una simple cosa, va a robar otra cosa, y así sucesivamente va a ir creciendo, ¿no? Eso es muy importante que ustedes lo analicen y den su opinión. Noqa nini llaqtamasis kay takiy runa sakota ñawpaqtaña qhawarirqanchis chay takiy loquiyasaniña nispa kay canalpi karisan psicosis, qhichwapi. Imaynatachus pay nimurqa, pay tiyarqa callespi, ima ni t'antapaqpis karqachu qullqincharaykus, chantapis payman dispararqanku pistolawan, casi wañuchinku chayman hina recién pay creekuspa kay Tata Diosman hina chayman hina llank'aritawan lluqsin callesman kunan takimun. Takimusqan imaynatachus kawsasqan chayta takimun. Yachasqanta manaña wakin runas rinankupaq callesman, manaña qhipakunankupaq callespi chay sipas wawas nisunman, sipas runas, sipas warmis, tukuy ima. Mana chayraykus takimun, mana hina yachayninwan takimusan imaynatachus kawsakurqa pay callespi. Chantapis nin kay imaynatachus kay pachapi tukuy kawsanku, manaña kawsankuchu sumaqta. Tukuypis llullakullanña, tukuypis manaña ninchu kaymanta kani o kay hina kani, manaña paykuna llullakuspa waj hinata runaman k'askakun nisunman. Imarayku uj ninman, nay noqa kani uj yachachiq uni hatun wasipi, ni kanmanchu yachachiq, sino llullakusan. Chayraykus kay kawsaypi rina tiyan sut'illawan, mana llullakunachu. Chayman nin hatarikuychis, amaña punuychu, hatarikuy, mana maqanakuwan, mana chayllawanchu kay kawsaypi kanan tiyan. Munakunki Diosta chayqa wajinata kawsakunayki tiyan. Paynin imapis pasachun kay kawsaypi noqa risaq maqakuspa hina ninman, risaq kay imaynachus kay sistema mana kusachu. Chayman noqa nini kay sistema kanchis tukuy kanchis kay sistemapi, imarayku. Si noqanchis malta llank'asanchis, Si noqanchis uj funcionario publicota imamantapis qolqe qonchis, chay funcionariota suwaman tukuchisanchis, chay funcionario chayllataña munanqa, manaña llank'anqachu sumajta. Chayraykus noqa nini, ichapis uj wawayki kan uj día oqharinman uj t'antata, imallatapis oqharinman, suwakunman, chay policía apanman jisk'aj carcelman. Qantaj rinki wawayki munakusqaykirayku mana qhepakunanta munankichu carcelpi, paganki policiaman orqhomunaykipaj wawaykita qanman nispa sumaj chayta ruwasani nispa. Mana sumajtachu chay ruwasanki, imarayku wawaykita creechishanki kay suwasqanta mana sumaj kasqanta. Uj tata munakun chayrí, policiata ninkiman qhepachiy kay policiapi kay ch'isillatapis puñuchun yachananpaj ma ujtawan suwakunanpaj. Ma chaytachu ruwanchis, noqanchis ruwanchis policía paganchis, policiataj suwaman tukun, wawataj chay nin, ah, mamay mana ima niwanchis ni policiapis kunan waj cosataña suwarisaj nispa. Ichapis jatunyaspa ñapis cochetaña suwanqa, wasistaña suwanqa, astawan jatunman jatun runa suwador kanqa. Ma chay cosachu, chayta qankuna t'ukunaykichis. Chayraykus noqanchis man chay pasananpaj, mana kay kawsay kananpaj jina, noqanchis policiata mana pagananchischu tiyan. Imatapis paykuna llank'ananku sumajta tiyan. Wawasninchistapis jisk'achinanchis tiyan suwa kajtin, imatapis ruwajtin, chaywan jina kay sistema sumajman rinqa. Mana chayta ruwasun jinallapuni tukuy corruptos kanchis. Chayta niyman. Kunan uyarinallapuni. Esto es cultura partiendo las mentes. Pase lo que pase, no podrán detenerme. Ando bien hardcore y estoy bien crazy. Estoy en contra del sistema hasta la muerte. Esto es cultura partiendo las mentes. Sentimiento de la calle, calle. Con bendición de mi madre, madre. La vida son putos detalles, vale. Siempre he sido luz, alejado de los males. Sentimientos de la calle, calle. La vida son putos detalles, vale. Con bendición de mi madre, madre. Siempre he sido luz, alejado de los males. Lo que estamos benditos para todos sale el sol. Brilla siempre fuerte toda mi luz interior. Miedo solo a Dios, de ahí miedo, miedo a nada. Los que también te aman te piden apuñalada. Soy el alfa y el omega, soy el último y el primero. Viajero de alto vuelo, observándote desde el cielo. Él sabe lo que quiero, pero Dios va primero. Mi familia y mi Dafne, amor para el mundo entero. Alma, vida y corazón en cada uno de estos textos. Los tuve que vivir, y así es como te cuento. He visto mucha sangre derramarse en el pavimento. Una parte del todo compartiendo de estos textos. Pase lo que pase, no. Wow, buenas barras tienen estos chicos. ¿Por qué digo que tienen buenas barras? Tienen el interés de hacer cambiar la mentalidad de la gente joven que escucha rap. Porque normalmente hay muchas canciones que estamos escuchando, son muy diferentes de otros artistas. Tienen 3, 4 palabras que repiten y repiten y repiten y repiten. Sí, son pegadizas, pero no nos dicen nada, no nos enseñan nada. Pero más lo contrario, en esta gente, estos artistas van empezando con canciones que tienen contenido de mensajes para, o sea, mensajes para que la gente por lo menos se ponga a pensar. ¿Por qué dice que hay sangre en las calles? Ustedes se preguntan por qué, porque sabemos muy bien, evidentemente, que en las calles hay muchas, y debe ser difícil, ¿no? Y también dice aquellos que somos benditos por la luz de Dios, ¿no? Eso es, siempre sale el sol, eso es importante. Las personas tienen fe, no importa en qué tipo de religión practiques, si tienes fe y crees y tu día es mejor, tu familia es lo primero, el amor para el mundo entero, como él dice, eso es muy importante, porque veo que tienen cosas buenas esos artistas a la hora de cantar, de querer transmitir. Porque si nosotros no cambiamos nuestra manera de hacer ver a nuestros jóvenes que esta vida se está volviendo cada vez más cruel en todo sentido, en todo sentido. En las redes sociales mismo ustedes pueden ver atacándose unos a otros. Tanto niños y niñas están llorando. Pero de todo, porque no hay valores, no hay familia, no hay detrás de ellos una mamá o un papá quien le dé un abrazo quizás, porque hay muchos niños que salen y dicen, mi padre me compara con tal porque piensa que no saco buenas notas y yo ni siquiera salgo a la calle, tantas cosas que se escucha. Yo quisiera que ustedes analicen y escuchen solamente la música que ellos están haciendo para que podamos razonar un poquito, para conocernos más. A mí me gusta este tipo de rap porque me hace pensar en muchas cosas, me hace querer hablar, pero lamentablemente no puedo hablar, como siempre digo, no me puedo pasar más de eso, que siempre ya me paso ahora de 30 minutos y eso, a veces en los vídeos, pero me gustaría que entiendan lo que yo quiero transmitir, o por lo menos ustedes qué es lo que entienden con esta canción, ¿no? Qankuna llaqtaman suyarisankichis kay takiy runas nin, imaynatachus kay Diosniykichispi creenkichis, q'ayantinpaq p'unchayniyki sumaq nin, intipis lluqsimun k'ancharisunki. Kay takiy runas nin, qan creekunki uj Diosniykipi chayqa q'ayantin sapa p'unchay intipis lluqsimunqa qampaq nin, k'ancharisonqa sumaqta. Yawar aylluyniyki chay sumaq ñawpaqman rinan tiyan nin, mayapaya nispapis uj kanman hina yawar aylluyki lluqsinan tiyan. Imarayku kay pachapi munakuy khuyakuy kanan tiyan tukuyninchispaq nin. Imarayku mana chay kaqtin nuqanchis maqanakusanchis, chiqninakusanchis, wawasninchis chaypi waqasan kay tukuy laya suyuspi. Imarayku manaña runa munakunchu si mana qunkichu qullqita, si mana mant'ankichu imallatapis, mana nisunkichu munakuyki nispa. Imata qunki chay mant'arinku, ay qullqi chay rato nisunki munakuyki nispa, mana hinachu kanan tiyan kawsay. Chantapis nillantaq kay pavimentospi yawar chay chhikata rikuni imarayku. Chay chhika jóvenes wañunku callespi, chay chhika jóvenes pistolawan wañuchinku, chayraykus nimunku. Chantapis nin, kunan pichana tiyan umanchista imatachus t'ukunchis chayta, manaña ñawpaq hinachu kanan tiyan, waj hinataña t'ukunanchis tiyan sumaq tukuy kawsakunanchispaq, chay cosa pacha. Qankuna imatachus t'ukunkichis nimunkichisman. Noqa imaynatachus kay takiy runas takimusqan gustawan, imarayku waj hina takiy kay runa kay sipas runaspaq niman, yachanankupaq, kay umankupi t'ukurinankupaq, manaña callesman lluqsinankupaq, qankunapis tata hina mama hina wawasniykichispaq parlarinaykichispaq, yachachinaykichispaq ñawpaqman rinanpaq, sumaq runa kanankupaq, kunan chayta uyarinallapuni. Podrán detenerme, ando bien hardcore y estoy bien crazy, estoy en contra del sistema hasta la muerte. Esto es cultura partiendo las mentes, pase lo que pase no podrán detenerme. Ando bien hardcore y estoy bien crazy, estoy en contra del sistema hasta la muerte. Esto es cultura partiendo las mentes. Sentimiento de la calle, calle, con bendición de mi madre, madre. La vida son puros detalles, vale. Siempre he sido luz, alejado de los males. Sentimientos de la calle, calle. La vida son puros detalles, vale. Con bendición de mi madre, madre. Siempre he sido luz, alejado de los males. Luz, alejado de los males. ¡Los controles! ¡Maco Styla! ¡Del Fox Studio! ¡Sacota! A mí lo que me gusta de todos los artistas que voy conociendo, que hay muchos artistas que sus experiencias vividas van contando para evitar que muchos jóvenes les pase lo mismo. Pero pese a eso, siguen pasando. Parece que los jóvenes no escuchan, simplemente lo oyen por oír, no escuchan los mensajes que van dando. Es muy importante que tomen en cuenta que los artistas, ya les he dicho, que no cantan por cantar. Sí, hay algunos que cantan por cantar porque les nace y ya está. Seré muy sincera. Pero hay otros artistas que cantan con sentimiento para prevenir algo. Es evidente que el sistema, ya les he dicho, somos todos, tenemos que cambiar todos, no solamente uno, ni no, todos, empezando desde el núcleo familiar. Y así solamente vamos a poder empatizar entre nosotros y ya no ver más gente en la calle, ¿no? Tantos jóvenes perdidos, por más que todo por falta de amor y de atención de parte de los padres, por nada más. Eso es lo que puedo decir. Espero que les haya gustado este vídeo. Como siempre, yo voy a dejar el canal de Underdogs TV para que ustedes vayan, se suscriban, comenten, compartan y den like, y así sucesivamente vamos a seguir apoyando a los artistas, y espero que pidan sus artistas preferidos también. Noqa nini llaqtamasis, kay takiy runas imaynatachus takimunku, qankuna yachankichisña, niykichisña, paykuna kawsakunku, paykuna takimunku, imaynatachus callespi tiyanku. Imarayku hina takimunku, ma wakin jóvenes, kay, mana kay jóvenes munankuchu kay sipas runas, sipas waynas rinankuta callesman hina tiyakuq kawsakuq manaña. Chayraykus takimunku yachanankupaq, uyarinankupaq. Ichapis kay runas mana uyarishankuchu kay sipas runas, sipas warmis. Imarayku paykuna callesman lluqsiytawan tukuy ima ruway munanku. Callespi mana sumaqchu kawsay, qankuna yachankichis, qhawashankichis chay chhika runas, sipas warmis, sipas qharis callespi imaynatachus wijch'urakushanku thanta trapo hina callepi. Chayraykus takimunku paykuna mana chayta chayta ruwanankupaq kay jóvenes. Chantapis nini noqanchismanta watiqman qallarina kawsayta, watiqman t'ukurispa kay qallarina tiyan kay yawar ayllunninchispi yachachinanchis tiyan wawasninchista sumaq kawsayman rinankupaq. Chayllani riyman imatachus qankuna t'ukunkichis chayman hina qhelqarimuychis kay caja comentarios. Chantapis nini kay Underdogs TV canalta saqesaq kay linkninta qankuna rinaykichispa suscribikamunaykichispaq, qhelqarimunaykichispaq, dar like chaskita hina apachinaykichispaq tukuy redes sociales niykichisman chayman hina yanapasun. Chantapis ama qonqaychischu mañamuyta ima takiytachus uyarikuy munankichis chayman hina apamunaypaq. Kaykamalla waj videokama llaqtamasis.